Para makeup ni phaimani, hingke Dokra para, ayang Sabroom phaini train, train bai thangmani se, phungni train ma phai ticket teisa, hingke nogo phaikhe se, ri khopra tukui ma phaisio, kuno hejonani jora phano manliya. Hingke phungni mai rok khe chai kho? Phungni mai se haikhe phaikhe hotel. Tamo rok chai khe? Mai de. Ate mangso wak bahai. Do, hingke saboni rwchapmung rokno nwng rwchapnani hinwi tini uansugwi phaikha? Tini hinkhe ang Nagendra ta bisingo habwi sani rwchapmungno tei uansugwi phaimani hinkhe bini sal bisio Bisidev Koloi ni rwchapna hin tongo. Acha, nwng kisa chwngno henderi khwnari mankhe ba belai chaman ta ani. Do, ready, one, two, three, he. Three, go. Tongwi di wngya kho, sakta tabuk rwchapnai chini da swkangni bai chini bai bai mwtai rwchapmung nang rwchapnai nong bwskango mel tei phirno khe rwchapwi khwnari. Do. Nuklaya aswk sal romwi lomung de tongkho ani bagwi. Twrwk twrwk khe bebak thangkna laibuma hojagwi, nini ani kothoma ba aswk de wngkha. Nini ani kothoma ba aswk de wngkha. Malaya aswk sai romwi khatangma de phai ani bagwi. Twrwk twrwk khe bebak thangkna laibuma hojagwi, nini ani kothoma ba aswk de wngkha. Kongai bai khorang se phai.